今當晝攏總兄弟姊妹，能夠來到這參加讚美主，也都係上帝最好个恩典，分攏總自家兄弟姊妹。那對於這新來正第一日來參加呢，你都毋係別人，攏總自家在上帝裡面都兄弟姊妹，毋好試著有生疏，齊家來敬拜主，齊家來讚美主。那齊家擎䟘手，齊家禱告。親愛个天父，感謝你，有若个牽帶，有若个福分𠊎兜儕，𠊎兜能夠有得到身體健康，來到今當晝來讚美主，來接若个話，𠊎兜準備最好个心來接若个話。𠊎相信上帝分𠊎兜最好个恩典，分𠊎兜得。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講，阿們！哈利路亞！ 哈利路亞！自家講三遍，哈利路亞！哈利路亞！哈利路亞！哈利路亞！拍手分主耶穌上帝，講一個隔壁，上帝恁惜你。哈利路亞！自家齊齊來讚美自家个上帝，自家齊齊來敬拜自家个上帝，阿們！穌，慢慢坐轉去，自家慢準備，帶自家有渴慕个心，自家个信心來到主个面前。這係自家个時間，自家來敬拜自家个上帝，自家來讚美自家个上帝，自家个思想愛將就主耶穌个去。感謝主耶穌有分自家今當晝恁寶貴个時間，自家來讚美佢。利路亞，哈利路亞！奇妙个上帝，奇妙耶穌，耶穌上帝，你恁奇妙！哈利路亞，奇妙耶穌上帝！哦啦啦啦啦啦啦啦巴拉！哈利路亞！耶穌上帝，感謝你，耶穌，𠊎兜來感謝你，𠊎兜來讚美你，𠊎兜來榮耀，榮耀耶穌上帝。哈利路亞！感謝你，主耶穌，感謝若个恩典，感謝若个同在。哈利路亞！若个恩典最好分𠊎兜人。哈利路亞！𠊎兜準備最好个心，來到若个面前，來榮耀主耶穌，來敬拜主耶穌，因為耶穌應該𠊎兜敬拜，你配𠊎兜讚美，耶穌恁配𠊎兜讚美。哈利路亞，哈利路亞！講下若个神蹟，講下若个恩典，恢復𠊎兜个心，醫治𠊎兜个身體。哦，哈利路亞！分𠊎兜儕新个力量，新个精神。感謝你，主耶穌，感謝你，聖靈。哦，哈利路亞！天父，天父，𠊎兜榮耀耶穌，𠊎兜感謝你，主耶穌。呼啦巴拉呀啦布，山啦呀啦啦啦啦啦啦啦布。哈利路亞！希那瑪拉呀啦巴拉呀啦布。𠊎兜相信，聖靈有在這同𠊎兜同在，聖靈有醫治攏總兄弟姊妹，聖靈有看顧你，聖靈有照顧你，毋識離開過你，你有身體弱个，佢分你強，身體有發病个，佢醫治你。透過耶穌基督个鞭傷，你个身體得健康。哈利路亞。感謝你，主，𠊎相信你有同在，聖靈有看顧。今日當𠊎兜愛聽若个話，透過若个僕人傳出个話，𠊎兜接到最好个恩典，𠊎兜準備將最好个心、最好个耳空來接若个話語，膏抹攏總若个僕人，膏抹攏總若个子女，𠊎兜齊齊得若个福氣，得若个恩典。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講。 阿門。 阿門。哈利路亞！哈利路亞！哈利路亞！那講若隔壁个背後个、前頭个，恁歡喜你就來坐到。啊，拍手分該个僕人上來講道。那這禮拜本本這个Rudi牧師講道。請坐，攏總兄弟姊妹們。 Jangan duduk dulu. 啊，吂好坐吧？ Tabik sen. Salam dulu. Tabik sen吧。 Kiri kanan bilang, "Yesus mengasihimu." 啊，講若隔壁个，背後个，耶穌惜你。 耶穌恁好。Siapa yang percaya Yesus baik? Semua percaya Yesus baik? Ah, keluar dari bangkunya, kasih salam dulu. Ya, silakan keluar dari bangkunya, kasih salam dulu. Eh, kok diem? Ayo, ayo, keluar. 啊，拍手。 Ya, silakan duduk kembali. 啊，請坐轉去。 Minggu yang lalu saya bicara tentang hidup yang mengandalkan Tuhan sepenuhnya. 啊，上個禮拜𠊎兜講到自家這生活中全下依靠主耶穌。 Ya, di ibadah HK hari ini saya akan bicara tentang tetap kuat dan bersemangat sampai masa tua. 那這下今當晝在這客家聚會就講到，本本愛有興趣，到自家老到出尾。 Siapa yang sudah tua? 係哪儕老个？ Wah, banyak oh. 恁多哦。 Yang orang tua angkat tangan. 老人擎手。 Oh, Sulang bukan orang tua. Belum punya anak ya? Ah, yang orang tua yang sudah punya anak angkat tangan. 啊，有anak老人擎手。 Wah, berarti恁多。 恁多。 Bilang, kamu harus tetap kuat. 講若隔壁个，你本本愛強。 Tetap bersemangat. 本本有興趣。 Ayo, tetap kuat. 本本強， Tetap bersemangat. 本本有興趣， Sampai masa tua. 到老。 Katakan sama-sama. 齊齊講。 Saya 𠊎 harus tetap kuat. 一定愛強。 Tetap bersemangat. 本本愛有精神。 Sampai masa tua saya. 到𠊎老了出尾。 Lagi, saya 𠊎 harus tetap kuat. 一定愛強。 Dan tetap bersemangat. 本本愛有精神。 Sampai masa tua. 到𠊎老到出尾。 Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分上帝。 Haleluya. Saya percaya sore ini saya bersama dengan orang tua yang luar biasa. 𠊎相信今當晝𠊎个 Orang tua yang mengasihi Tuhan. 𠊎撇撇強个老人。Semua yang mengasihi Tuhan, berikan sorak-sorai yang meriah buat Tuhan Yesus. 攏總惜上帝个拍手分主耶穌。 Saudara, mengapa kita harus tetap kuat dan bersemangat? 攏總兄弟姊妹，但係自家愛本本愛強个有精神。 Karena ketika kita tetap kuat, 因為就係自家本本強个， kita akan mampu menghadapi segala persoalan. 自家能夠對付一切个問題。 Dan kita tidak akan terkalahkan. 自家毋會輸忒。 Ketika menghadapi masalah, 當自家對問題之時， ketika menghadapi tantangan, 當自家對付一切个問題， kita pasti akan menjadi pemenang. 一定自家變得勝个人。 Mari sama-sama katakan, saya 來，齊齊講，𠊎講，𠊎 harus tetap kuat, 一定愛本本強， harus tetap bersemangat, 一定愛精神， sampai masa tua. 到𠊎老。 Bilang sama sebelahnya, kamu harus tetap bersemangat. 若隔壁講，你本本有精神。 阿姊喂， 阿姊， 有老公無？愛若老公tetap semangat. 阿姊jangan bikin 老公nya pusing. 阿姊毋好搣若老公頭腦去咯。 Oke, kita lihat firman Tuhan sama-sama di dalam Mazmur 91 ayat 15 sampai 16. Ko Afin langsung aja. 那，自家來看這个話語，詩篇記91，揚出來。Mazmur 91。 Ada? 15 sampai 16. 15佮16。那係講你，這上帝講，係講你惜𠊎，係講你禱告佮𠊎。 92, 92. 92。 92 ayat 15 sampai 16. Oke. 哎呀，ini kan. Atau saya bacakan aja ini kayaknya. Yang tadi kali ya. Bukan. Oke. Mazmur 92 ayat 15 sampai 16. Pada masa tua pun mereka masih berbuah. 那，到𠊎老本還本本有打子。 Menjadi gemuk. 變肥。 Tidak darah tinggi. 毋會血壓。 Itu tambahan saya. 𠊎加个。 Dan segar. 這个又舒服，精神。 Untuk memberitakan 來傳出， bahwa Tuhan itu benar. 傳出上帝都係真理。 Bahwa Tuhan gunung batuku. 上帝都係𠊎个磐石。 Dan tidak ada kecurangan padanya. 無有騙人个世界个。 Alkitab berkata, sampai masa tua kita, 聖經講到自家老， sampai masa tua kita, 到自家老， harus berbuah, 愛打子， menjadi gemuk, 變成肥， tidak sakit-sakitan, 毋會病痛， apalagi stroke. 還講中風。 Dan segar. 那，愛有舒服精神。 Nah, mengapa kita harus tetap kuat dan bersemangat pada masa tua kita? 但係自家在老這个方面，但係本本強个有精神。 Supaya kita berbuah. 為了自家曉打子。 Arti dari berbuah adalah menjadi berkat. 意思打子來講，自家做福分人得。 Kita harus menjadi orang tua yang menjadi berkat. 自家做隻老人曉做福分人得。 Untuk keluarga kita, 分自家个家庭， untuk suami, 分自家个丈夫， untuk anak, 分自家个子女， untuk keluarga besar, 分自家大家庭。 Dan harus tetap kuat. 一定自家會強。 Arti dari kata gemuk adalah tetap kuat. 那，這个肥个意思就係講到自家本本會強。 Harus tetap kuat. 一定會強。 Pada masa tua kita. 在自家老之時。 Dan segar. 那，佢有个舒服。 Arti dari segar adalah bersemangat. 意思來講，愛有精神。 Ada masalah tetap semangat. 有問題，本本愛有精神。 Punya istri yang cerewet tetap semangat. 自家个婦道人恁多講，也愛有精神。 Lihat sebelahnya dulu. 看若隔壁先。 Bilang, tetap semangat ya. 本本愛有精神哈。 Haleluya. Jadi saudara, kenapa kita harus tetap kuat dan bersemangat? Jadi兄弟姊妹，但係自家愛本本愛有強佮有精神啊？ Karena Tuhan inginkan setiap kita, 因為到上帝愛自家每隻， hidup saudara dan saya 攏總兄弟姊妹佮𠊎个生活中， harus menjadi berkat 一定自家愛造福分人。 di tengah keluarga kita. 在自家个家庭肚方面。 Nah, bagaimana supaya saudara dan saya menjadi orang Kristen 仰般人兄弟姊妹自家做隻基督徒啊， yang tetap kuat 仰本本強个， dan bersemangat 有精神个， di masa tua kita? 在自家老之時。 Kita akan lihat beberapa hal. 自家看有幾个來看。 Yang pertama, 第一个， kita harus tetap percaya kepada Tuhan Yesus. 自家愛本本相信耶穌基督。 Ya, mengapa kita harus tetap percaya kepada Tuhan? 但係自家愛相信上帝呢？ Karena yang menjadi sumber kekuatan kita, 因為自家个強就係從佢來个。 menjadi sumber pengharapan kita 自家个盼望都係從佢來个。 adalah Tuhan Yesus. 就係耶穌基督自家。 Selain Tuhan Yesus, 另外除忒耶穌基督， tidak ada yang menjadi sumber kekuatan kita. 無一个分自家有能強。 Alkitab berkata, 聖經講， ketika saudara dan saya lemah, 當自家弱之時， Tuhan memberikan kita kekuatan 上帝分自家強个力， supaya saudara dan saya 為了兄弟姊妹佮𠊎， mampu menanggung segala perkara. 能夠擔一切个痛苦問題。 Sebagai orang tua, 所以自家做隻老人， ada banyak masalah, 恁多問題， ada banyak persoalan, 恁多各樣各樣个試探， ada banyak kesulitan 恁多各樣各樣个危難， yang akan kita hadapi. 自家愛對付个。 Ada banyak tanggung jawab 恁多負責任， yang harus kita pikul. 自家愛㧡个。 Nah, untuk itu, 透過這呢， saudara dan saya 兄弟姊妹佮𠊎， harus tetap kuat. 愛一定愛本本強。 Kalau kita tidak kuat, 係講自家毋強个講， kita tidak mampu. 自家無能夠。 Maka dari itu, 所以呢， saudara dan saya 兄弟姊妹佮𠊎， harus percaya kepada Yesus Kristus. 一定愛相信耶穌基督。 Yesus adalah sumber kekuatan kita. 耶穌就係自家个力量。 Yesus adalah sumber mujizat. 耶穌就係自家个神蹟分自家。 Yesus adalah sumber kemenangan. 耶穌就係自家得勝个。 Setiap kita pastinya pernah takut 攏總自家一定識講到驚个方面。 ketika ada masalah, 當自家有問題之時，kita menjadi takut. 自家變成驚。 Ketika kita menghadapi penyakit, 當自家對付病痛， kita menjadi takut. 自家變成驚。 Ketika keuangan kita mulai berkurang, 當自家个錢鐳个下少欠， kita menjadi takut. 自家也會驚。 Tetapi Alkitab berkata, 但係聖經講， hanya dekat Tuhan, 單淨近上帝。 artinya kita percaya Tuhan, 意思來講，自家相信上帝。 kita akan menjadi tenang. 自家得到定个心。 Kenapa kita menjadi tenang? 自家特別得到定个心。 Karena Dia sumber kekuatan kita. 因為自家个力量從佢个來个。 Tuhan adalah sumber jawaban buat setiap kita. 上帝都係天下自家个答案。 Jadi Bapak Ibu Saudaraku, Jadi兄弟姊妹， jangan lepas dari Yesus. 毋好脫忒耶穌基督。 Apapun yang terjadi, 係麼个發生都好， tetap percaya. 本本相信。 Katakan sama-sama, saya harus tetap percaya. 齊齊同𠊎講，𠊎本本个相信。 Saya harus tetap percaya. 𠊎一定个相信。 Katakan, saya harus. 講，𠊎一定。 Saya harus. 𠊎一定。 Percaya. 相信。 Kepada Tuhan Yesus. 耶穌基督。 Selama-lamanya. 永遠永遠。 Amin. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分主耶穌。 Ada dua berkat yang kita dapatkan ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus. 有兩个福氣自家得，當自家相信耶穌。 Yang pertama, kita diselamatkan. 第一，自家得救。 Yang kedua, kita menjadi kuat. 第二，自家變成強。 Jadi, saudara percaya Yesus. Jadi兄弟姊妹相信耶穌。 Yang pertama, saudara diselamatkan. 第一，兄弟姊妹得救。 Yang kedua, kita akan kuat. 第二咧，兄弟姊妹得到強。 Dan bersemangat. 過了有精神。 Katakan amin. 講阿門。 Mazmur 56 ayat 4 dan 5. 詩篇記56第4節佮第5節。 Di situ dikatakan, "Waktu aku takut, 這兜講到當𠊎一驚之時， aku percaya kepada Tuhan." 𠊎相信上帝。 Ada banyak waktu 恁多時間， kita bisa menjadi takut. 自家曉能變驚。Hari-hari ini 這下一日過日， kita banyak mendengar berita 自家恁多聽消息， tentang keadaan dunia. 對於這个世界个情況， Gempa bumi terjadi di mana-mana. 地震啊，位都有發生。 Dalam beberapa waktu ini di Singkawang, 到佢這幾日在新高雄， setiap hari kita mendengar tabrakan yang berakibat orang mati. 自家下下聽到這相撞个，撞到死忒个。 著無？ 著無？ 有聽到無？ Tabrakan apa sih? 撞到。 啊，撞到死忒啊。Ya kan? Nah, akhirnya apa? Kita takut. 啊，煞尾那陣下，自家都驚。 Bagian saudara yang tinggal di daerah Pemangkat, Serakau, 啊，這兄弟姊妹在Pangkat、文頓那歇到个。 mungkin anaknya ke Singkawang. 可能若个細人來新高雄。 Saudara takut. 兄弟姊妹驚。 Ada banyak hal bisa membuat kita takut. 恁多問題曉搣自家驚。 Tapi ketika kita percaya Yesus, 但係當自家相信耶穌， kita punya kepastian. 自家有確定。 Karena Yesus adalah 因為耶穌就係 sumber jawaban 攏總一切个自家答案。 buat setiap kita. Buat setiap kita. 分每隻自家。 Alkitab berkata, 聖經講， "Marilah engkau yang letih lesu 攏總薄弱渴个， dan berbadan berat." 擔到有痛苦个。 Apa tu? Betul. Berat, berat. 毋係無心重啊，擔到有痛苦恁重个。 Yesus bilang, "Datang kepada-Ku, 耶穌講：「來𠊎這， Aku akan memberikan 𠊎分你 kelegaan, 寬懷， kelepasan, 共你脫忒， kesembuhan." 分你醫治你。」 Mujizat. Ayo, kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分耶穌。 Jadi agar kita tetap kuat dan bersemangat sampai masa tua kita, 也你為了自家本本強个有精神在自家老， kita harus tetap percaya kepada Tuhan Yesus. 自家一定愛全相信耶穌基督。 Percaya dengan segenap hati. 一條心相信佢。 Katakan, "Saya harus 𠊎一定 percaya Yesus 相信耶穌， dengan segenap hati saya." 一條心相信。 Karena Yesus adalah 因為耶穌就係 sumber kekuatan saya. 𠊎全下个力量。 Katakan, "Yesus adalah 講耶穌就係 sumber pengharapan saya." 𠊎个盼望。 Katakan, "Yesus adalah 耶穌就係 sumber kepastian." 一定个確定。 Amin. Haleluya. Yang kedua, 第二个， bagaimana agar kita tetap kuat dan bersemangat sampai masa tua kita? 仰般人自家曉本本強，佮有精神到老。 Kita harus tetap mengandalkan Tuhan sampai masa tua kita. 自家這下一定愛依靠上帝到老。 Artinya selama-lamanya 意思來講，永遠永遠， kita harus mengandalkan Tuhan. 自家愛依靠上帝。 Yang pertama, kenapa kita harus mengandalkan Tuhan? 第一，做麼个自家愛依靠上帝？ Karena saudara dan saya adalah orang yang lemah. 因為到攏總兄弟姊妹佮𠊎都恁弱个人，著無？ Tadi sebagian masuk ke sini harus di apa tuh? Digandeng. 啊，頭先有幾隻落來，愛人牽，愛人帶。 Kenapa digandeng? 做麼个愛人牽？ Karena lemah. 因為到自家弱。 Ya kan? Malam-malam ke toilet, suruh anaknya temenin. 係講夜晡頭去，臨暗頭夜晡頭去洗間，愛佢个子女來共佢牽佢。 Atau lakinya atau suaminya temenin. 或者佢个丈夫牽佢。 Kenapa? Karena takut. 做麼个呢？因為到驚。 Takut adalah gambaran lemah. 驚就係意思講到自家弱。 Kita manusia yang penuh dengan kelemahan. 自家都係弱个人類。 Tubuh kita bisa lemah. 自家个肉體、身體會弱。 Tapi iman tidak boleh lemah. 但係自家个信心毋好弱。 Iman harus tetap kuat. 信心愛本本強。 Karena iman adalah tempat untuk kita mengalami mujizat. 因為个信心就係帶自家曉經過得到神蹟。 Iman adalah modal kita untuk mengalami mujizat. 信心就係自家个本來接上帝个神蹟。 Saudara tadi ke tempat ini menggunakan kendaraan. 攏總兄弟姊妹頭先來這用坐車。 Nah, Iman adalah kendaraan 信心都表示了車輛。 untuk saudara dan saya sampai kepada anugerah Tuhan. 分攏總兄弟姊妹曉來到上帝个恩典。 Mengalami mujizat, 來得到經過佢个神蹟。 Mengalami kesembuhan, 得到佢个醫治。 Pertolongan daripada Tuhan. 得到佢个救。 Jadi kenapa kita harus mengandalkan Tuhan? Yang pertama tadi, Jadi做麼个自家愛依靠上帝呢？第一， karena saudara dan saya adalah orang-orang yang lemah. 因為到兄弟姊妹佮𠊎都係恁弱个人。 Tadi saya sudah bilang, Tuhan adalah sumber kekuatan kita. 頭先𠊎講了，上帝都係自家全能个力量分自家。 Ketika kita mengandalkan Tuhan, 當自家依靠上帝之時， kita bukan hanya diberkati, 自家毋係單淨得到佢个福， tetapi kita akan menjadi tetap kuat 但係自家得到本本堅強， menghadapi segala keadaan. 對付一切个情況。 Yang kedua, kenapa kita harus mengandalkan Tuhan? 第二，做麼个自家愛依靠上帝？ Karena kita semua mau diberkati oleh Tuhan. 因為到攏總自家愛上帝祝福。 Alkitab berkata, "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan." 聖經講，攏總依靠上帝个人得福。 Yeremia 17 ayat 7 berkata seperti itu. "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan." 在這个耶利米書講，攏總依靠上帝个人得福。 Kita bekerja, kita membutuhkan berkat. 自家做工作，自家需要上帝个福。 Kita melakukan apapun, kita perlu berkat. 自家做麼个都好，自家需要得福。 Berkat yang benar dalam hidup kita adalah berkat dari Tuhan. 對个福，自家个都係從上帝个來个。 Berkat Tuhan menjadikan kita kaya. 上帝个福變搣生，自家變發展。 Berkat Tuhan menjadikan kita kuat. 上帝个福變搣生，自家堅強。 Berkat Tuhan menjadikan kita menang. 上帝个福搣自家得勝。 Amin. 阿門。 Jadi mengapa kita harus mengandalkan Tuhan? Jadi做麼个自家愛依靠上帝？ Yang pertama, karena kita lemah. 第一，自家弱。 Artinya kita nggak bisa apa-apa tanpa Tuhan. 意思來講，自家無上帝，自家無能做麼个麼个。 Masa tua kita, kita lemah. 當自家老之時，這下樣个歲數，自家弱。 Bukan hanya tentang kita sudah tua, siapapun kita, kita semua lemah. 毋係單淨講自家老係麼个人都好。 Jadi kita harus mengandalkan Tuhan. 弱，愛依靠上帝。 Tetap mengandalkan Tuhan supaya kita tetap kuat dan bersemangat sampai masa tua kita. 那，這樣自家愛本本依靠上帝，到出尾到老，自家得到強。 Katakan sama-sama, saya harus 齊齊講，𠊎一定 tetap mengandalkan Tuhan. 本本个依靠上帝。 Lagi, saya harus. 𠊎一定。 Lebih keras, saya harus. 𠊎一定。 Ayo lebih keras, saya harus. 慢慢過響，𠊎一定。 Tetap mengandalkan Tuhan. 本本依靠上帝。 Sampai masa tua saya. 到𠊎老到出尾。 Saya percaya orang yang tetap mengandalkan Tuhan, 𠊎相信依靠上帝个人， dia akan diberkati oleh Tuhan. 得上帝个福。 Ketika menghadapi masalah, Tuhan berkati jalan keluar. 當自家有問題之時，上帝祝福你有路出。 Kita menghadapi tantangan, Tuhan memberkati kekuatan. 當你對付一切个問題，上帝開路分你。 Tuhan memberkati dengan kemenangan. 上帝祝福自家得勝。 Tuhan berkati dengan sukacita. 上帝祝福自家喜樂。 Tuhan berkati dengan damai sejahtera. 上帝祝福自家有平安。 Amin. 阿門。 Haleluya. Katakan sama-sama, saya harus tetap kuat. 齊齊同𠊎講，𠊎本本个強。 Dan bersemangat. 有精神。 Sampai masa tua saya. 到𠊎老到出尾。 Yang ketiga, 第三个。 Bagaimana agar kita tetap kuat dan bersemangat 仰般人自家本本愛強个精神。 Sampai masa tua kita? 到自家老。 Kita harus tetap setia kepada Tuhan. 自家本本愛有忠心對上帝。 Sampai akhir. 到出尾。 Sampai akhir itu artinya sampai mati. 到出尾意思講哦，到自家離開這世間。 Bilang sama sebelahnya, sampai pulang ke sorga tetap setia. 同若隔壁講，到自家轉天堂本本愛忠心對上帝。 Jadi agar kita tetap kuat, Jadi為了自家本本強， kita harus setia kepada Tuhan. 自家愛忠心對上帝。 Kita lihat ayatnya, Wahyu 2 ayat 10b. 自家看這个經節，在這啟示錄。 Hendaklah kita setia sampai mati. 自家一定愛忠心到死。 Tuhan akan mengaruniakan kepada kita 上帝祝福自家， mahkota kehidupan. 分自家一冠冕生命，冠冕生命。 Tuhan akan memberikan upah. 上帝分自家工價。 Tuhan akan memberikan hadiah. 上帝分自家得獎。 Yaitu mahkota. 就係講哦，這个光帽。 Bilang sama sebelahnya, ada hadiah untuk kamu dari Yesus. 那，佮若隔壁講，耶穌分自家得獎。 Tapi harus tetap setia. 但係自家愛本本忠心對佢。 Kita harus tetap setia kepada Tuhan. 自家愛本本忠心對上帝。 Ketika ada masalah, 當自家有問題， tetap setia. 本本忠心。 Ketika ada persoalan, 當自家有各樣各樣个問題， tetap setia kepada Tuhan. 自家本本个忠心對佢。 Ada dua alasan mengapa kita tetap setia kepada Tuhan. 有兩個題目，但係自家愛本本忠心對上帝。 Yang pertama, karena Tuhan tetap setia sama kita. 第一，因為到上帝本本忠心對兄弟姊妹。 Yang datang sama suaminya bilang, "Kamu kalah sama Tuhan Yesus, sayang." 啊，來佮若公婆个，你講你輸主耶穌。 Ya kan? Yesus tetap setia sampai selama-lamanya. 耶穌永遠忠心對自家。 Yang kedua, 第二个， kenapa kita tetap setia? 但係自家本本忠心。 Karena Tuhan memberikan upah kepada orang yang setia. 因為上帝分自家工價，也分自家得獎。 Tuhan memberikan hadiah kepada orang yang setia. 上帝分自家得獎對於忠心个人。 Hadiah yang pertama adalah sorga. 第一个得獎就係天堂。 Alkitab berkata Tuhan Yesus naik ke sorga, 聖經講主耶穌上天堂， menyediakan rumah. 準備正屋。 Untuk siapa? 分哪儕？ Untuk kita yang setia. 分自家忠心个。 Haleluya. 哈利路亞。 Jadi kalau saudara setia sama Tuhan, Jadi兄弟姊妹講忠心對上帝， ada di sorga rumah yang Tuhan telah sediakan buat kita. 天堂當上帝準備正屋分自家。阿門。 Nah, kita lihat selanjutnya apa yang Tuhan buktikan kesetiaannya kepada kita. 那自家接下自家看係麼个上帝个真實个忠心對自家。 Yesaya 46 ayat 4 berkata, 以賽亞書46第2節樣講： Sampai masa tuamu, 到你老， Tuhan tetap Dia. 上帝本本係上帝。 Artinya Tuhan tidak berubah kesetiaannya. 意思來講，上帝个忠心毋識改變。 Sampai masa tua kita, 到自家老， Tuhan tetap mengasihi kita. 上帝本本惜自家。 Tuhan tetap setia sama kita. 上帝本本忠心對自家。 Coba tanya sama suaminya, sebelah saudara, 問若老公。 kalau bawa suaminya. 係講若老公在隔壁，你問若老公。 Nanti kalau saya udah tua, kamu masih setia nggak? 係𠊎老你還本本忠心對𠊎嗎？ Kalau udah stroke masih setia nggak? 係講𠊎中風你還本本忠心嗎？ Di gereja bilang setia, nanti udah pulang nggak tahu dah. 在聖堂裡講忠心，轉去毋知嫌个老婆恁肥了了。 Itu tambahan gua pin. Bukan saya ya. Sama-sama bilang, Yesus tetap setia. 齊齊講，耶穌本本忠心。 Saya juga harus tetap setia. 𠊎也本本忠心。 Bahkan dikatakan, dan sampai masa putih rambutmu. 那，這聖經講，到若頭那毛白。 Saya lihat ada beberapa aji yang rambutnya putih. 試看佢頭那毛白吂？有幾隻阿姨白了。有兜人毋年老白還係有無？啊，你去啊， Aji rambut putih ada di Alkitab loh. Yang rambut hitam kayak gini nggak ada di Alkitab. 那，阿姨，若白毛，若毛白白，有聖經都會注到，烏个毛，所以無哪有。 Tuhan bilang Dia setia sama kita. 上帝講佢忠心對自家。 Sampai putih rambut kita. 到自家个頭那毛白。 Nah, ini ada lebih mantap lagi. 那，這又過強欸。 Tuhan akan menggendong kamu. 上帝揹你。 阿叔oi. 阿叔。 Masih gendong istrinya nggak? 還有揹若老婆嗎？ Nggak mampu lagi yo. Udah encok ah. 無本事啊，腰骨痛啊。 Tuhan bilang sampai masa tua kita, sampai putih rambut kita, Tuhan tetap menggendong kita. 上帝講，到你老，到你頭那毛白，上帝講佢本本。 Artinya Tuhan 意思來講，上帝 menjagai saudara, 照顧自家，掌自家， melindungi kita, 保佑自家， memelihara kita, 看顧自家， dan merawat kita. 來醫治自家。 Artinya saudara jangan takut ketika masa tua kita. 那，意思來講，當自家老之時，毋好驚。Jangan takut ketika kita sudah tidak berdaya. 當自家試著無本事無能，毋好驚。 Jangan takut kalau kita sudah tidak bisa apa-apa. 當自家試著毋曉做麼个，毋好驚。 Jangan takut kalau kita mungkin hari-hari ini kita merasa kita orang susah. 毋好驚係講今日日子自家試著恁苦。 Mengapa? Karena Tuhan berjanji kepada kita, 但係呢，因為上帝應許分自家， Dia akan memelihara kita, 佢照顧自家， Dia akan menjagai kita, 佢掌自家， Dia akan merawat kita, 佢照顧自家，醫治自家， Dia akan melindungi kita, 佢保佑自家， dan akan memberkati kita dengan luar biasa. 祝福自家，強个。 Ah, ada lagi Haji yang rambut putih lagi masuk. 那，有白毛阿姨囉。 Luar biasa. 特別強。 Ana, tolong digendong nah. 那，揹个。 Kita bilang gendong sampai masa putih rambut. 揹个。 Nah, saudara, 那，兄弟姊妹， di bumi Tuhan memelihara kita, 在世間地球裡，上帝 di bumi Tuhan menjagai kita, 在世間裡佢掌自家照顧， di bumi Tuhan merawat kita, 在世間佢醫治自家，照顧自家。 Apalagi nanti kita pulang ke sorga. 還講自家轉到天堂。 Amin. 阿們。 Di sorga Tuhan memeliharamu. 在天堂上帝照顧你。 Tuhan ada bersamamu. 上帝有佮你共下。 Makanya betapa beruntungnya kita. 所以自家十分得福个人。 Kita percaya Yesus. 自家信耶穌。 Dia berjanji sama kita. 佢應分自家。 Sampai masa tua kita. 到自家老。 Tuhan Yesus tidak berubah. 主耶穌無改變。 Kasih-Nya tidak berubah. 佢个愛無改變。 Kesetiaan-Nya tidak pernah berubah. Kesetiaan-Nya tidak pernah berubah. 佢个忠心無改變。 Kebaikan-Nya tidak pernah berubah. 佢个好對自家毋識改變。 Sama-sama katakan, saya 齊齊共下講𠊎。 orang yang paling beruntung. 最得福个人。 Karena saya 因為到𠊎。 percaya Yesus. 相信耶穌。 Hidup saya 𠊎个生活中。 dijamin oleh Yesus. 耶穌擔保。 Dilindungi oleh Yesus. 耶穌保佑。 Saya 𠊎。 anak Tuhan Yesus. 耶穌个anak。 Yang disayang. 佢惜个。 Haleluya. 哈利路亞。 Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. 拍手分主耶穌。 Jadi jangan takut akan masa depanmu. 毋好驚若个前途。 Jangan takut. 毋好驚。 Di masa tua kita, 在你老之時。 mungkin anak-anak kita lupa sama kita. 可能自家个子女毋記得自家。 Mungkin ada banyak orang tidak peduli sama kita. 可能恁多自家親戚朋友無睬自家。 Tapi Tuhan tidak pernah melupakan kita. 但係上帝毋識毋記得自家。 Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. 上帝毋識放忒自家。 Untuk itu, 所以呢， kita mau 自家愛。 di masa tua kita 在自家老哩。 tetap kuat. 本本強。 Supaya kita bisa melayani Tuhan. 為了自家曉侍奉主。 Supaya kita bisa menjadi berkat. 為了自家曉造福。 Buat keluarga kita. 分自家个家庭。 Buat banyak orang. 分恁多人。 Di masa tua kita, 在自家老个時節。 kita bisa tetap bersemangat. 自家本本曉有精神。 Untuk memuji Tuhan. 來拜主。 Untuk memuliakan Tuhan. 來榮耀主。 Karena Tuhan menjagai kita. 因為上帝掌自家。哈利路亞。 Ayo bangkit berdiri sama-sama, berikan tepuk tangan yang meriah. 拍手分主耶穌。 Katakan, saya 齊齊共下講𠊎。 harus tetap kuat. 本本強。 Sampai masa tua saya. 到老。 Saya 𠊎。 harus tetap bersemangat. 本本愛有精神。 Sampai masa tua saya. 到𠊎老。 Ayo kasih tepuk tangan yang meriah, silakan. 拍手分主耶穌。那，𠊎相信攏總得福，本本強，本本精神，人可以老，自家个信心毋好老，精神毋好老。阿們。身體可以弱，信心毋好弱，講若隔壁个本本个堅強。阿們。拍手分主耶穌。哈利路亞！自家來讚美主。哦，哈利路亞！主耶穌惜每隻自家。到老，佢个愛毋識改變。佢毋識改變，毋識離開過兄弟姊妹。 𠊎真真愛你， 係無你，𠊎真真無意思。 上帝，𠊎希望你， 若話語感動𠊎个心裡。 上帝，無你，該真真無意思。上帝，𠊎希望你，若話語分𠊎个心裡，若話語照光𠊎，若个光牽帶𠊎。𠊎愛跈若个路，跈主耶穌个路。若話語照光𠊎，若个光牽帶𠊎。𠊎愛跈若个路，跈主耶穌个路。若話語照光𠊎，若个光牽帶𠊎。𠊎愛跈若个路，跈主耶穌个路，跈主耶穌个路，跈主耶穌个路。哈利路亞！好，就分自家个主耶穌，一定自家跈佢个路，因為自家个力量係從佢个來个，自家个盼望也從佢个來个，所以自家世間裡歇到，自家全係依靠佢，因為佢忠心个上帝，對自家老，對自家坦然無怕，佢毋識離開過，兄弟姊妹，所以自家个信心係紮穩來，在耶穌基督个方面，無分這世界个世間个問題徙走，本本愛堅強，你們本愛相信耶穌基督。𠊎禱告分攏總兄弟姊妹，聖靈佮你同在，聖靈牽帶你，聖靈祝福你，有身體弱个，得到強，因為你相信耶穌基督係你全能个力量，耶穌基督係你全能个盼望，你得勝，你得勝，拍手分主耶穌。感謝你，感謝你主，感謝你，在耶穌基督个名，攏總得到上帝个恩典上，拍手。那，𠊎相信攏總兄弟姊妹得到上帝个恩典，透過佢个僕人唱出个話，阿門。那，攏總兄弟姊妹可以坐轉去，啊，感謝攏總兄弟姊妹，毋係別人，自家共下，在上帝裡面兄弟姊妹也共下兄弟姊妹，新來也好，老也好，上帝祝福大家，今到自家看這个info呀。今下時間自家來分奉獻，弟兄姊妹奉獻入來信封肚去，散會之時，弟兄姊妹奉獻入轉箱肚去，在背尾个。客家聚會每隻拜六4點，青年少年聚會每隻拜六6點半。自家聖堂禮拜日有兩輪聚會，第一堂9點，第二堂6點暗晡頭。上帝祝福大自家。 拍手分主耶穌。那，𠊎報告一點啊，這點6月7號，7號禮拜起，自家這點有領洗个日子，係麼人兄弟姊妹試著有隻渴慕个心愛領洗，可以來3點啊，這點開始呀。啊，該下也有隻領洗，差不多，佢發病，𠊎 video call 禱告分佢，佢落到該有垃圾，該 video call 个也禱告，佢也得到上帝个醫治。佢个發冷也當場好忒，啊，佢个落到瀉也當場好忒，佢親愛个禱告，佢得到健康了，今下佢又來參聚會，該下佢會朗誦領洗。阿門。自家个上帝全能啊！用電話禱告，一樣佢个能力無改變。那，提醒攏總兄弟姊妹啦，自家得有信封，自家可以入自家个奉獻，入了自家齊齊企䟘來自家禱告。自家來，自家向自家个奉獻。主，感謝若个恩典，感謝若个忠心，毋識改變對𠊎兜儕。今日𠊎兜个感恩，𠊎兜帶𠊎兜个奉獻，這奉獻在耶穌基督个名進行，做主个工作在這裡。阿們。那，自家來結束這个聚會。拍手分奇妙个上帝，拍手分惜自家个上帝，在耶穌基督。哈利路亞！感謝你，聖靈有祝福這个聚會，有牽帶這个聚會。今日當𠊎兜若个會友，若个anak，攏總愛轉各儕各儕屋下，你來牽帶祝福𠊎兜轉到屋下順順利利。眾兄弟姊妹們，自家擎䟘手來，自家接天父个福。上帝天父个福，平安、快樂、健康，充滿落自家个心中。佢个愛毋識脫忒在自家个生命中，佢顯出來，佢死復活，為了自家攏總得到永遠个生命。聖靈毋識離開過兄弟姊妹，佢時常个同在，帶自家去得勝个路。在耶穌基督个名，自家感恩，自家禱告，接到自家齊齊講，阿們！上帝祝福大家，坐轉去，那。